Palengke Report. Naimbag abigat mo, Idol Bernard. Dayto yan ti presyo ti naduma-duma nga klase iti ikan. Itatangal daw iti tiyandaan iti Lawag City. Presyo ti susay, 300 pesos ti sanga kilo. Timet ulo ti susay ket 250 pesos. Dumadara, 150 pesos. Tilapia asibibiyag, 150 pesos. Detimet babasit at tilapia ket 140 pesos. Bangus, 220 ti sanga kilo. Galunggong aladakkel, 220 pesos. Timet babasit, 150 pesos ti kada kilo. Barbarukong, 180 pesos. Pampano, 450 pesos. Timet Malaga, ket agarup 400, aging garat 420 pesos ti kada kilo. Ken ti Pasayan, ket agarup 500 pesos, aging ganat 550 pesos iti kada kilo. Dayta pay laeng Idol Bernard ti presyo ti naduma-duma nga ikan. Itatangal daw iti tiyandaan iti Lawag City. Para iti Price Watch tayo iti Palengke Report, daytoy ni Idol Tony G, Tatak RMN.